Ci n'hè pienu, quand'elli parlanu, anu veramente pienu d'espressione goffe. Per esempiu, ci n'hè chì dicenu sempre Genre, le mec, il était en mode détente. Ci n'hè adopranu sempre espressioni di l'anni 80. Ah bah dis donc, c'est fort de café. Di l'anni 90. Ok, c'est ok. O ancu più recenti. Non mais allô, quoi. Certe sò veramente goffe. Laisse tomber, quoi. Certe ci vulerebbe veramente à piantà. Ça le fait, non ? Oh, c'est ballot. Salut, salut. C'est tip top. In Aiacciu dicenu Non capable. Je comprends. In Bastia dicenu Ouh, va ben. È dapertuttu, per disgrazia. È chì ùn hè? U peghju sò e zitelle chì si chjamanu Ma fradè, viens, viens, j'en Mais je peux pas là, ma fradè, je regarde une info. Certi, li piace à caccià spressione pinze. Je kiffe, je surkiffe. Oh, lui, il est de Longobarde. C'est mignon tout plein. D'altri, spressioni più o menu corse. È chì n'hà à fà? Dai què! U sai què? Sò cusì quelli chì anu pienu d'espressione goffe. C'est merze merze. Certe, sarebbe veramente bè di piantà. Non mais c'est clair.